petapan kapur barus, eh. Ngancan ilang, ngancan susut. Nyanan lah ampun. Can ampun prasida ngayah sakadi mangkin, nah. Sakéwanten kanggiang, astungkara sampun kapica, séhat amuniki, mrasidang titiang malih ngecunduk sareng Ida Dané sinareng sami. Eh, sap, ajak Iluh, sap, sap. Oh, Luh. Sap, nak geseng, nyapa penonton. Suba suud Mbok nyapa Ida Dané né makejang, Mbok Luh. Ah, suba, suba, Luh. Suba, Mbok. Nah, yéning kéto, Mbok Luh. Éngkén? Lengan buka jani, liang pesan keneh tiangé, Mbok. Ning ranang? Nang mai malu, Mbok Luh. Ning ranang Luh liang to apa, Luh, masajang? Ning ranang tiang liang sing ja lén. I déwék geginané madagang. Dadi dagangané, sapunapi iraga madagang di peken. Makejang telah ban ngadep nasi, Mbok. Dikénkéné, kanti kuangan. Nasiné, panganané sing maan meli nasi, sing kéto. Saja, kadén Luh ragan Luh génén, demen. Tiang demen masih mapan lais iraga madagang. Apa ja aba, jeg payu. Bin mani, ajak amen liu nu buin ngaé dagangan. Pang liu nu maan madagang, tuh, tuh. Saja. Ulian lais madagang, liu pesan bok, maan madagang, bok, maan madagang. Bati, Mbok. I Mémé bang masih, I Mémé bang. Mbok Luh. Kemudian I Mémé tu sing bang. Yén I Mémé sing bang, Mbok. Sing jak pedih ina i déwék tekén I Mémé. Oh, saja masih. Yén kéné nyak. Malu pesek deh, maan madagang. Liu, liu, liu. Jani kéné nyak, jani kéné nyak. Luh. Satondén ngemaang I Mémé, iraga malu ngedum, upah iraga madagang, tuyuh iraga ka peken madagang. Nénten dong pipisé kéto. Au. Nu tiang sing bani sih, Mbok. Adi sing bani, upah tuyuh. I Mémé bang, masih I Mémé bang. Néné bang I Mémé. Coba bang I Mémé nih. Liu né kebelah bang ya. Kebelah. Mémé bang, kebelah gitu. Begitu. Ini kalau pejang tiang ke bang I Mémé. Begitu. Begitu. Néné lo, néné lo, 5 tali. Tiang 5 tali. Tiang begitu tiang. Tiang né barak, tiang né barak, tiang. Barak. Adi liunan, Mbok? Hah? Adi liunan, Mbok? Mbok nak keling mula liunan man, kéngkén lo. Begitu. Nak né lo jani, mana né 50 lu né 50. Tiang, 50, 50. Tiang, tiang udah jani né. Tiang biin 50 masih. Begitu. Liun moto iraga. Lo. Yén kéné té nyak sesai maan madagang, Mbok. Hah? Énggal mai déwék ngelah tabungan, Mbok. Nabung? Oh, man. Yén maan madagang, sing dadi telahang, Mbok, nak gorosan mabelanja nih. Nak nu idup kejap kan liun mabelanja jani. Dadi begitu, Mbok. Jani saja jani déwék maan ngalih gaé. Sakéwala mani puan di seboni déwék tua. Sing lantas déwék idang magaé. Apa kal jemak ngono? Oh, gitu. Yén maan aji tetelu sing dadi onyang, kumanang batas sakétek, gitu nak, Ibu. Oh, gitu, saja. Nah. Ini kok duak lo, duak masih lo. Yang ai, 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 hari masa depan nih, dak nih, oh. Di subané mapundo ban pesek, hah? Ajak ke beli emas, nyamoknya. Iya saja, mau sing mau kalung, dong, beli kalung. Siapa tiang aja mau kalung gini, tawang mau ada nak lu. Aku tuh semprotan apa tiang mau. Yo nak orangan bolong, aku sing kadén, sing awang, sing. Kan ada apa, apa dagangan dia, ya? Ini, jalan tulisan, kan? Ada di kiri, meningok. Yang rasa demen saja tiang nepuk gendong. Itu jaga ini, Mbok, tiang. Lo Sariwangi. Mémé, ngebles ino teka to kéngkén. Lo. Hah? Kéngkén, Mbok. Rasa demen sajan tiang. Nepukin lo ngajak dua. Yén suba lo Sariwangi. Kéto masih mulu mungkin. Nyak pada kedék pekenyung buka kéné. Bangga tiang nepukin lo. Kéwala. Nak apa satuang lo ngajak dua? Ning awinan liang pesan tepukin tiang lo ngajak dua. Oh, lo. Dah mai malu, Mbok. Ning awinan tiang liang, Mbok nawang. Kenapa ning awinan lo liang buka kéné? Mai malu, ngalih. Terus sing kéto, di pekané tiang pedagang ajak imok lo, ini cek lais. Lais pedagang, cek lais. Cek tekén aku mau belanja. Lais, nawang, lais mesel. Mesel, lais mau belanja. Nasi kuangan tiang nasi. Mbak, tiang apa nasi nih, Mbak? Mbak, Mbak, Mbak. luhé telah. Bener. Sing mula to né gumanti alih. Mula alih. Apa buin nyanan i mémé nawang dagangan luhé telah, amat sing kenal né i mémé lo. Saja, Mbok sing kenal masih. Eh, Mbok lo, Mbok nak suba gagahin tiang, oh, suba Mboké. Tawang lo dari mana tiang sing, Mbok kan demen tekéning jaja Bali. Susah suba dari mana tiang. Eh, lo. Kéngkén. Nah, kéngkén né olah. Kéngkén merengang né. Apa ada? Ada orang, Mbok, di Gunung Kapuk, Mbok. Loh, tiang jo masih perlu mungkin. Ada né syarat bakal raosang tiang. Paundukan apa, Mbok, lo? Unduké di jumah. Kéngkén. Tawang lo, sangkané tiang laib labuh, ngalih lo ngajak dua mai. Bener. To i mémé. Kéngkén cara makapal Rusia. Kapal, apa madan kéto, Mbok? Cara dagang pinang kelamitan. Cek ngemel-mel pedidi. Adi tumbén kéto i mémé. Tiang sing nawang lo. Apa ya ngeranang? Tumbén jani mémé gedeg mupuk kéto, gelar-gelur, makejang tenanga, dengkak-dengkik, kanti tiang jejeh pesan, kanti tiang sing bani banget ngajak i mémé lo. Eh, mémé kéto aja. Ayo, ada ngeranang mémé kéto. Pedes sing karuan utek mémé cuma lo. Oh, jejeh pesan aja tiang. Yang saja deh, tiang jejeh si bayu tiang. Tuh, Mbok. Itu galak. Yé, Mémé. Eh, tiang suba teka uli peken, Mémé suba gagapin tiang. Magenep. Eh, Mémé kadén suba gagapin tiang pepayasan. Iya, Mémé. Mémé nagih kéto, gagapin tiang. Gagapin tiang enci, bubur. Ampun mapayas. Jeg nyajang sajan sing dadi tolih jimata, kijap-kijap, prajani ka bibil. Hah? Wak bajang ka bibil apa ka jemak? Yén nak tua ka bibil, panglocokan jemaka pangsaruan ka bibilé tawang. Mémé, yén ngoné jegég mémé né, yén apa mémé pedih ilang jegégé. Bang, Bo. Pasapalan, pas ada ngrunguang dini. Héi! Pamekas nyai deh. Sekar Wangi, Sekar Wangi. Mai, bapak mémé. Mémé udah galak-galak kéto dalem, Ibu. Nah, kéné sajan, Bo. Yang sing dadi urip, yén monto suba ping telu ping pat, mémé ngraos ngajak cening ngajak. Da pesan lapat-lapat temu ka gedong pingit, kadén kéto. Ija, ija, Mé, ija, Mé. Gedong pingit. Gedong pingit. Hus. Man. Lalu masaut biji-bijiné gedong pingit. Biji-biji. Aja ya sampai ngelih-ngelihang begini, biarkan dong, kan? Kawan, nah. Iya, dadi pangidihan tiang. Da mémé ngal memedih. Ngawinan tiang ada ditu. Di gedong pingit, tiang mansik macelep ka gedong pingit, Mé. Ya, apa ka jemak? Mémé suba suud nyampat, suba suud mabanten, apa kalian temu buin? Mémé tan suba nawang. Ila ngajak dua ka peken kema madagang. Tiang paling ngalih mémé, kema mai tiang ngalih mémé, tiang sing nepukin mémé. Kadén tiang ja mémé ada ditu di gedong pingit, sangkané tiang ada ditu, kéwala tiang mansik macelep. Sekarang sing mansik. Bener, Mé. Mé. Ah. Kanti kéné pedih méméné sing dadi macelep ka gedong pingit. Sujatiné ada apa ditu di gedong pingit sing dadi macelep? Ada apa, Mé? Ada apa, Mé? Ayo, ayo, ayo. Saja pesan ini. Apa ada ditu, Mé, dadi tiang sing. Ning pianak mémé ngajak lu. Tiang. Apa ngawinang? Mémé ni mang ka gedong pingit. Mapan ada né mula mau tamu. Kéwala di depanné jani da pesan lo salah tampi. Kondén bates wanengané. Eh, Mémé. Duh, Bang Sira nawang. Mén pidan ja ada galah né mau utama rita kala ditu. Luh pasti ke pasti nawang. Kemudian kéto, Mémé. méméné. Nepukin luh rarah, réroh, doh panganggo bepatuh kuning. Sareng tiang kan lén, tiang kan lén di tiang to, gadang, di tiang gadang to. Oh, bang, yo né kuning, adi né gadang salut. Anyang maréroh cara pedes Cilalongan. Awan adi pas patuh saja, ané pang melek. Oh, bané sut rainan kuningan. Hah? To mawan nganggo panganggo kuning kéné, pang maciri rai sut rainan. Men tiang manyama ajak I Mbok Luh sing patuh-patuh keneh tiang. Oh, bukan sayang. Cinta tresnan tiang manyama ajak I Mbok Luh. Saja pesan to, Mé. Né jani, I Luh Sariwangi, kéto masih ngajak Mbok Luh mongkég, suba teka uli di peken. Dagangané koné suba telah. Aduh, Mémé, saja pesan. Mémé, maro ya, dagangan. Ramé itu. Wih, ramé saja. Peseluk, peseluk. Peseluk nang belanja. Pipis ini, beli. Dia melang pesan, nyenan Mémé sing jeng idih sing, ah. Bekal aku ngajak dadu. Mé, tiang dot masih pang nawang ka peken, madagang dadi. Eh, jani tugas lo ka peken. Jani tiang ka peken. Ah, mataki-taki, ngalih saang malu, ngalih kejukut, ngalih dol, ada-ada. Nang adéng-adéng malu, Mémé. Adéng-adéng. Kéto lo. Demen dong suba demen tiang tengan buka jani. Nah? Lais madagang liuman bakti. Ah. Sakéwala pang tawang Mémé. Tunian ri sedek tiang bakal mulih uli peken. Saget ada pecalang rauh. Tur maning, buin mani koné sing dadi déwék pedagang ditu, Mé, sing baang buin pedagang ditu. Sing dadi pedagang? Jaman puriné to sing baang pedagang. Eh, Mé, Mé. Oh. Sing jo makejang nak sing dadi madagang di peken itu. Nah? Iraga né sing dadi, oh, iya, jagat sawidangan Waringin Sungsang. Pokokné sing dadi, sing baang pedagang. Pengawané ditu. Ditu, ah, sing baang. Ngoren lo sing dadi pedagang ditu. Ah, pedagang, eh, ya. Loh, né jani melang pedingah munyin méméné. Loh, terungang. Yén iraga sing payu medaar, sing payu makan, sing payu medaar apa? Ia kal ngemang. Hah? Ia kal ngemang iraga medaar, pasti sing iraga makento dini, ia nawang iraga makento dini. Adan sing. Jeg madagang, buin mani, mémé tanggung jawab. Oi, ai, ai, sombong, mémé orang tanggung jawab, eh. Aduh, ini di. Iya, iya, biasa mémé madéwék lo. Kena muani, kena mémé cara nemuani. Au, ini bani nih, bani, jeg majalan lo, terus makan sayur. Yén suba kéto raosné mémé, apa buin bakal takutin? Yén kéto langsung mataki-taki ke jalan. Kéné, orang ajak mémé. Sing sandang mémé sumojo yén suba kéto. Eh, lo, lo. Jani, mbok ajak ngateh-ngateh I Luh madagang. Tiang bakal ngarapin dagang. Lo ngajak mémé dini. Lah, ya, gitu lah. Nanti ada perjalanan lain. Lah, mémé. Déwa Ratu. Harus iraga ngaturang ayah buin dini di pasraman. Pasraman tongos anak melajah, pasraman tongos ngrereh né madan ilmu pengetahuan. Lén. Banyak makejang, woi, berduyun-duyun. Nyak sarasengake. Gula Bali memang manis. Di Perancak membeli bendera. Pulau Bali memang harmonis, masyarakatnya selalu bergembira. Suksma, suksma. Niki wantah anggén pangrereh manah. Buktiné yén kakeneh ban titiang aget ajak lacur maduk kan jani. Napi mawinan kénten? Idup mangkin serba méwah. Dados petani méwah. Dados pegawai méwah. Dados pejabat méwah. Anak idup mangkin tan kena ban ané kadén beneh, ané kadén tusing beneh. To ngranang kéweh. Kéwala titiang ten sepet. Orang kéweh, kéweh, yén orang aluh, aluh. Riantuk titiang mamarekan driki ngiring Ida Dwagung, titiang lah santai. Santai kénkén, pikir tiang, idup tiang awah kejep, mati makelo, gitu. Makeloan mati kén idup né jani. Nyén ada idup ia panjang makejang dini makelo kén mati. Hah? Nika kén mawinan riantukan mati makeloan kén idup, ngiring sané mangkin sareng sami lestariang budaya dué, napi malih Ida dané sareng sami, panjak sareng sami wénten iriki ring jagat Bali. Bawa kidik nak kondangan. Dal mriki kan ngeras seneng nggih, ngeras seneng nggih. Oh. Ngiring yang kayun ngeras seneng, seneng nggih. Maplepotan munyi, ben kapah-kapah drama. Niki aget wénten. Wah, luar biasa niki. Titiang demen suksma. Drama mangkin sampun mulai idup, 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 idup. DGL, drama gong lawas. Top. Ngiring, pokoknya lestariang seni budaya dué sira keratoran malih. Yén ten Ida dané sareng sami, Bali hidup karena seni dan budaya. Oleh karena nika, jangan nodai Bali dengan tangan-tangan kotor, jangan kotori Bali dengan bahasa-bahasa yang kotor. Nak mula monto, nak mula kéto, raga, nyén kan urin nyaga Bali sing raga pedidi. Kénten. Halo. Tiang nak manyama né. Sing pedidian lekad. Ngatur ngayah mai ngelah nyama yang dija kadén. Kali jani masih sing ada nyak ngenah. Mula sing bas-bas. Aduh, Dé Ratu. Raja besar Kenci, Pura Cawang Likas, Kobong Likas, Toklak, Kues, Jupit, Besar, Toklak, Maringgit, Kenci, Menying, Pura, Kobong, Kobong, Tokek, Krisna. Anggon nyaruang sepet bayuné, Dé. Bih, mamarekan dini di Panaraja. Gangsar kingsir mulih ka dalem puri, mentar-mentir di rong telu. Nu saapel ajak kéné moyo asam urat. Bih. Ada telepon diangkat gangsar. Yan, Yan, Wayan Guling. Guling swarga, telepon Yan. Ayahnya di Panaraja iring tu aku putra nyenah gitu. Yan sing nyak Guling swarga telepon. Aduh. Aéng sepeng ci. Yan olih sepeng ci. Cang kanti puyuh ngaba jan. Bes tegeh ci ngaba sepeng. Éné pintit ngaba sepeng. Idup di Bali mendan ci mati pada cara gangsar. Cang idup ci sing nyén. Oh, ci sepet ci nolih sepeng cang. Sebenarnya ci matakon apa makrana sepet ci nolih sepeng cang. Apa krana ci sepet nolih sepeng cang? Sepet. Sawiréh cai to sing berpikir ci sing cocok manyama ajak cang. Né krana ci sing cocok manyama ajak cang éngkén. Iya, mara gending ci apa gending ci mara? Amun penyelimun pernah Raja Besar Kenci, Pura Cawang Likas, Kobong Likas, Toklak, Kues, Pak meringit keci penyeng kurang kobong-kobong begek wis. Ada artin tu dek cang. Dija ci né ngoyongan, dija ci mamarekan? Hah? Dija mamarekan? Di Buana Raja. Di Buana Raja. Tongos ci jani ngiring Dwagung dija? Di pasraman. Yén di pasraman ci kar ngaturang ayah ngiring Ida Dwagung, benehné ci ngemang gendingné positif-positif, nah mudiang ci magending masalah judi. Dija gending cangé negatif. Yén ci nyatuang kobong keci, apa dan ané lén-lén, apa artiné? Ini ada arti gending cang to. Dong awak-awak kemang gending-gending sara jani. Gending cang to menghargai seorang yang sudah tua. Oh, ngargin lingsir. Raja besar kenci, ibisannya luas melali. Oh, itu artinya? Urat cawang likas kobong. Urat cawang likas. Bang papas idandong. Likas coklat wes cubit. Benar. Las di bongklak ebes kucit. Wéh, besar coklat meringit, jani aja ke rumah sakit. Kenci menying urat kobong, kaki ngeling bat ano. Terus? Kobong dengkek pis nem, dadong kedék kenyem-kenyem. Ah, wajah kaki ke rumah sakit ke dadong kedék. Ini masalah, Ji. Ini masalah, ya? Dija ada unduk i dadong kedék, i kaki gelem. Wajah ke rumah sakit kan dadong kenyem-kenyem. Sebenarnya dadong ajak, kaki ajak ke rumah sakit, dadong sesebet. Ibu cang yang ajak, kan menghargai orang tua. Menghargai orang tua, Ji. Uliané ci gedeg jak cang. Gedeg sing gedeg sing nyapa saja. Gedeg, Ji. Oh. Ulian makrana ci sing cocok jak menyama jak cang. Sing cocok sing itu. Inggih. Sing cocok kan cang. Sing cocok. Nak hidup ada ané. Oh. Dua bini orang. Benar. Ada cocok, ada sing, sing itu ya. Oh. Jadi ini kene. Nah, di Bali beragam, ada di kene demen, ada gitu, tuh sangat nah. Dong, dong, pun ning ranang sing cocok, apa tawang ci? Ada kerana sing cocok apa? Ulian adan ci menyama ajak cang sing cocok. Ulian dijane sing cocok. Adan ci nyén? Adan cang, eh? Oh. I Wayan Gulik Asmara di Putra Mahapraja Adiningrat Semilih Kete Dua Telon. Aduh. Wéh, para ningeh cang adan ci, eh. Bo kita nyemak tas kresek, cang. Adi nyemak tas kresek? Anggo cang wadah utah. Adi, nyep pas aja. Ci bani, ci nyep kan adan cang. Ih, bani, kan? Dadong cang adan tu. Oh, dadong ci mah adan. Dadong cang ini adan. Kok gitu aja bagi dadong ci? Wéh, tu ci adan ci misi Wayan Gulik. Yan adan cang simpel ci dadong. Dadong ni kenyem-kenyem tu kadang adan, dadong cang. Dadong ci. Dadong cang jumah. Oh, yan adan cang nak simpel. Adan cang jumah, tawang ci. Yan adan ci. Leliti tata mau. Yuk, adan. Wéh, sing kéto. Dadong cang jumah, ci bani kén dadong cang, eh. Lelipi tata mau. Ya, ya, ya. Oke. Dadong ci bisa ngeliak nih. Bani ci ngorang dadong cang bisa ngeliak. Apa dasar? Dasar ci mara ngomong. Duh ci bani mani jak dadong cang jumah lelipi kata amah men ci ngorang. Yan ngorang dadong cang amah lipi amah kata. Men ci mara. Cang orang dadong cang jumah. Oh. Lelipi kata amah men apa amah lipi. Wah. Ci orang dadong cang bisa ngeliak. Men sing bisa ngeliak iki dadong ci. Dadong cang jumah lelipi kata amah dadong cang nasi bang biasa. Oh. Ada nak kéto, saya kéto. Aku lah terus tu melenang ci kan diatur bareng kemarin kan di Wana Raja. Lén tresnan ci, tresnan cang masih lén, lén ci ni lén, lén cang lén. Oh, pada ngelén lah tresna. Iya, lén ada. Cang matakon kén ci. Diulas. Apa? Do besik matakon. Do ané aluh takon. Sopo? Ya kan paling kéweh takonin cang. Ané kéweh, ané kéweh, ané kéweh, né aluh kan. Né aluh. Jumah cié, nak tresna melé lah sih. Bener melé ya. Ya jumah cié ni ada nak mati absik. Oh. Matanang. Wih, tu jejak. Anak TK nak kena masuk takon ci, bo nawang jawabné. Kan? Kasel pada nak mati absik, apa jelas matanang. Sing, ya sing jauh sing. Ih. Yén ada nak mati telu, baru matanang. Hop, hop. Yén ci nak mati besik sing matanang. Nanti ci beda dua bang telu memang kerangon ci biasa. ci kéngkén kena ci. Men sing tanem ci kudiang ci. Yan mati ya besik, to madan mata dua. Yan mati dadua, mata pat. Yan mati telu, mara jumah cangé mata enem. Dua. Apa tawang? Nak mati yang pesan. Nah, cang matakon kén ci, dresta ci lén. Lén. Dresta cang lén. Lén. Cang matakon kén ci. Né takon ci. Dah urusan nak mati né. Yén mara ci nakon nak mati mata enem. Yén jani ada nak mati jumah ci, dadi ngalih diing. Dadi. Misi ngalih diing, apa kén ngaé penegenan, ngaé kelakat, ngaé magenep, ngaé pekaluh, bioné to. Iya. Coba lengah. Dija ada unduk. Iya, sing ciné. Sing cang sing ada nak mati dadi ngalih diing. Lengah ya. Wah, amuah, amuah, aku. Nak mati, sing ada ngalih diing. Menyén ngori nak mati, kita jalan dia nak mati ngalih diing. Ané idup ngalih diing. Nah, cang matakon kan, mumpung mati. Oh. Apa nang jani? Apa? Apa gedé? Gedé. Kan nganggo klangsah, klangsah. Nah. Yén daerah Badung klangsah. Oh. Yén daerah cang Badung, dia apa adané punyan nyuh ané mulat to. Klabang. Klabang. Oh. Yén jumah ci nak mulat klabang, dadi nyekén. Beda mulat. Wéh, lengah ci yén nak mulat klabang, nak negak, kena ke jejak tegak, nah dadi. Ya sing kasih. Dadi sing. Yén nak mulat klabang, ya nyekén kan pedih basané. Ci mulat klabang ya ni. Hah? Nyekén cang ya ni. Oh, cang ya ci. Oh, ci mulat klabang. Hah? Cang nyekén ci. Cang matakon. Yén jumah ci nak mulat klabang dadi nyekén. Nah, mah boci pokoknya gitu. Aduh, lebih Déwa Ratu, Gung. Ya namuné rampanya kini Buana Raja. Aduh. Ih, Déwa Ratu. Semangat luar biasa. Dijak suksma titiang dukungan ring Ratu sinareng sami. Banyak Buana Raja sami tepuk tangan, tepuk. Hebat. Luar biasa, titiang bangga ring Ratu sinareng sami. Pokokné kéngkén carané Bali pang is the best, luar biasa, moto gitu. Kan. Iraga hidup di Bali. Wah, jani sing kéto. Jani. Sudarman cangé aja ci ngiring Ida Anak Agung. Pang sing ulian cai, ulian cang. Oh. Kéngkén kadi rasa pikam-kam Ida Déwa Agung. Desa uli di puri mai ka pasraman, nah, sami pada saja aja. Yang liu, yang liu. Benar. Ya, iraga né penting né kan kéné. Liang ati né sing liang, benar. Aduh, Ida Déwa Agung ada apa dan saja. Iraga jago man kretes-petes masih. Bagian man, bro. Ini pasraman. Oh, ini, oh. Aksara sastra. Orang ini model. Gitu, gitu. Hai, ke. Ci ningeh oto, ci ningeh oto. Apa? Ningeh ci oto. Ada nepukin ci, nepukin ci. Cang dibi, dibi. Yén sing bas inget-inget kan cang iban cang di parak kan Paki Lawang. Ida Déwa Agung ditu di apa adané di pasraman. Di pasraman. Oh, di pasraman di samping telaga. Di samping telaga. Nih. Oh. Di samping apa? Samping telaga nih. Di samping telaga nih, kita nanti samping telaga nih. Itu mau Ida Déwa Agung ci. Oke. Sareng putrin Ida Hyang Begawan. Mati nyekek. Adé, oh. Cing, cang yang iri. Udah jatuh poci. Oh. Wih, cak sing tak. Batin. Wah, ini kan gini. Ini batin cang ini. Oh, batin sih tengil saya. Oh, batin. ngenang. Ri sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Ampun beling ni, driki beling ni ja. Ya, selangan beling ni. Peninggalan. Jadi itu selangan jiwa. Yén ramean titiang kadi ipun kadi wasit sepak bola. Kéngkén wasit sepak bola? Nganginang, ngauhang, ngajanang, ngelodang, ngalih kesalahan timpal. Ngalih kesalahan timpal, péh, Agung péh ampun ya kénten tu. Ibi inget tiang di kedua. Saling bebudian raos saja yadi. Mapan ba makelo ini mas saja. Eh? Wénten sané jak pati buat bangsa. Jadi, napi di subané 6 sasih langkung gelah. Inggih, napi? Ada di pasraman. Makletek ening gelah tekén baos Ida Anaké Lingsir di puri. Iya, sampun. Ning, mapan lakar pada tutu. Inggih. Mapan sengka kalintang sukeh kéweh. Nak ngamong jagat pinaka mudan jagat, tan péndah kadi mesel kakul, kéto baos tekén. Kénten pangandikan Ida Ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Kalaning Palungguh Cokor I Déwa pacang ngwawa jagaté. Méweh. Mula sengka mula kéweh pinaka mudan jagat. Ing pangan jadu, joge mawinan. Gelah ada di pasaran mai, nunas saja, iring tiang penggawa. Mangda wénten satmaka anggén dasar ri kalaning. Madeg raja jagat ring Waduk Raja tu sapunika. Wis ni bisa aja soléh ni. Napi? Bisa mah di dalam lingsir Hyang Begawan di pasraman. Ning, manian yén suba madeg data nyén déwék ceningé. Malangsanya ngamel jagat. Ingetang ané madan wag, wig, wug. Oh, wag, wig, wug. Jang awag, nyalanang awig, pang sing wug gumin ceningé. Yén manahang titiang dahating mautama pisan punika, Bagong. Patut, patut pisan sakadi kalucanan. Kéwala cening ngawag nyalanang awig ka kerta jagat, jaga pas ka gumin ceningé. Kéto baos Ida Anaké Lingsir di pasraman. Lingsir di pasraman. Tuh, kéweh né yén dadi pemimpin. Hah? Pang sing wag, wig, wug. Don, taler kocap dados manut kadi pangandikan Ida Anaké Lingsir. Amrih sukaning awak, tan laraning wong lén. Aduh, eh. Jangan aget nih. Aget ya, kiri, kiri, kiri. Inggih, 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 inggih. Tapi, tapi gelah makelo di pasraman nya acara nuekang gunting ya. Nebak gunting? Ah. Sapunapi tu? Nebak ajebak dah tua bolong. Bukan Ida Dwagung, bukan Ida Hyang Begawan sampun bolong. Ngeres saja pemain. Ci, ci, jago menebakang. Nebak dadua. Eh, nebak jebok dadua bolong apa deh? Kan Ida Dwagung. Penyeruane pun bolong. Sing kéto, sing kayu gelah. Sapunapi? Ada di pasraman kuliah nuekang gunting, dadua bolong, nuek acepok. Kal pertama. Nggih. Ané apsiki. Gelah prasida nunas saja. Nunas saja. Satmaka amun bekel ri tatkala madeg ngancen isi gumi. Sané kaping kalih, sané kaping kalih. Ané pil besi. Okan. Wah, pas tu, pas tu. Oke. Okan Hyang Begawan, lakar tunas saja ka puri. Pang nyandingin, dingin ke. Okan Ida Hyang Begawan, Palungguh Cokor I Déwa, panyeroané titiang. Eh, guling, guling. Titiang sira. Hah? Titiang sira. Mémé, ini bahaya tu, mémé tu, Bang. Woi, ya gitu. Tapi main nih. Gini, nah, pakiling Ida Hyang Begawan, sambilang ngererang. Eh, titiang nang yang jomblo. Giring, giring, giring. Pinadaksara pisan Palungguh Cokor I Déwa ngandikayang titiang pacang tangkil iriki raja. Tur malih panggihin titiang tata wadanan Palungguh Cokor I Déwa. Ingar pisan mangkin sampun titiang wénten iriki ring ajeng. Indayang icén titiang pangucapan, mangdané digelis titiang uning sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa Ratu Déwagung. Aduh, bibiné tampil. Inggih. Rikala bibi napak tangkil di ajeng. Tur maning maupama antuk rasa masriap galang kayun bibi. Nggih, durus pawecana, napi wénten ring kayun? Tegarang pada ingetang bibi. Uli gelah maraga alit, katilar déwata dening ibu. Bibi ngiringang gelah dini di pasraman. Ngiringang pamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Bagawan. Sakian bibiné ngemban gelah kanti gelah dua makejang bibi. Kéwala legang pesan. Baktin bibiné kapining gelah tanpa wales saja bibi. Ratu Déwagung Istri, tan sandang Palungguh Cokor I Déwa mawacana sapunika ring titiang. Sadaning titiang dados wan jero, wantah patut titiang aturang pangubakti. Wahyu diatmika sekala niskala bakti titiang aturang. Suksma gelah bibi. Buin besik. Wénten napi? Bibi. Ri sesukat Ida Beliau saking jagat Buana Raja. Nunas saja dini di pasraman. Ring Ida Anaké Lingsir kairing antuk parekané. Nggih. Sayan. Sapunapi indayang nikain titiang matiosan dadi kadi nak seneng kayuné. Sayan bungah kayun gelah bibi. Titiang taler sapunika. Kairing antuk parekan, wénten sané nyarengin titiang, ngatur ngayah ring pawarengan, ngatur ngayah ring pamrajan ngiring nak lingsir. Yén ning dadi té tunas, pang sida kayang pawekas ring beliau dini tunas saja di pasraman. Oke, ada, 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 ada. Ada, ada, sampai, ada, sampai. Jadi mau ngajak anak polisi lingsir? Nah, ini pecah bidang, pemain, pendok yang ayah. Oh, gitu. Ah, joh-joh aja sama orang ayah. Main. Apa? Main, main. Aku dua aku tiga aja, tiga iki. Wéh, kamu dah mungkin lingsir. Mantep. Apa kamu? Kesen santep ya itu. Wéh, tuh. Beli domba bawa makelo atur rayah dini, apa ada yang belajar, nah saja, iring ke Dwagung. Tawang, wajah sesai, dapat teket. Ni apa ni, apa lu ni? Iya, nak kalau makarya niki ring Ida Anaké Lingsir, makarya, makarya karo wisata. Oh, makarya karo wisata. Nah. Ridho Raja lo. Hah? Ridho Raja. Kecil kota nawang iki. Oh, iya, begitu aja nak ke beli karo wisata. Kadang, kadang, kadang. Urip, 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 urip. Oh. Aku doang mang ni lo. Aku doang. Dah dulu. Ini buat dulu. Ini buat dulu. Nah, di sini, di sini. Nah, jadi penarai boleh bang apa? Nah, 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 apa tu? Nah. Nah, iya. Jadi, nah, bareng-bareng keken lah, ya, bareng. Keken, keken, bareng. Nah, jadi kan. Nah. Nah. Oh. Iki apa, nah? Oh. Dong, dong, ya, sih. Apa, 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 apa? Bung. Apa kan tetep. Apa tetep? Nah. Nah. Oh, nah, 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 nah. Nah. Apa kan? Telu. Telu. Ah. Ambangan tatah lu. Tatah lu. Tetelu, telung katih, telung katih. Bang, tumpuk. Kéngkén tu malu matumpuk. Tumpuk én malu. Oh, tumpuk. Ah. Tumpuk matumpuk. Nek begitu, nek ning lentengnya apa meneh? Oh, ning lenteng apa meneh? Sing dasarnya meneh, kéngkén nak lenteng. Yé, limo, aku kéngkén. Oh, limo. Yén betua-tua nak limo, aku. Oh. Tanya yo. Meneh. Nah, yén jani yén coba apa meneh kelimo, iya apa lo? Apa? Mai, celak kesone. Oh, disuruh celak kesone, Mi. Obi, aku obi. Obi. Hah? Obi. Abang berangkat, ayo. Oh, celak di suami, ah, begitu? Begitu di suami, ada cenik. Cenik. Apa isi di suami itu? Oh, isi bunga cenik. Ah. Itu pang pas. Itu pang pas kena, jadi celak apa jadi. Oh, gitu. Ayo, ayo. Kalau Cokor I Déwa sampun manggihin bolongné. Bolong apa? Kalau wista, masuk karya kalau wista. Maperagan nih, boleh lagi nih. Aduh, ini udah bagung-bagung tengah bolong nih, kan nak wénten kan? Bunga cenik tuh. Misi bunga. Yén jani, I Adi gelah lalas negul karya di prabon I Adi amat luungné. Aduh, kal ajak langsung terus ke puri. Beli kan, Mak? Iya. Eh, kami lu negak, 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 negak. Ngidang, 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 bangun, ya. Nang, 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 paham jeneng mai. Ampun. Bapa nak suba malu nang ngrasang. Mawina uling di peliat gending suba kena ban bapa. Ada unduk kanti uling semengan tajak Sang Hyang Surya ngaé karo wista amoné. Wah, ya cening maraga yowana. Cening jejagané maraga rara. Apa sing ya masalah dengan unduk keto? Né uningan cening. Inggih. Wikané déwa. Yuk, kita ke mana? Né madan kara wista. Mawit uling di ambengan, mapan di ambengan suci tan kaparisuda. Apa krana bapa nundéné atiné déwa ngaé kara wista? Duké 6 sasih kadé suba lintang, cening ngrauh dini di pasraman, nunas aja. Iya, patut. Mawinang nglantaran kara wista, ada upacara upanayana. Ning, inggih, titiang. Jani suba 6 sasih lén déwa dini nunas aja. Suba pasca antuk wajib déwa. Waneng déwa telah suba nunas aja. Yan wantah sangkep, titiang masangké mangda kandul titiang nunas aja. Wis oleh, iya, tambah. Masangké, orang tamat, terus keratan tamat. Yén unduk do matur cening malu kali aji, oh, suwun iya, yen wajah sing geger, pamuput cening melajah, iya, masih bakal nganggo kara wista. Ané kabaos upacara upawita. Kara kingaraning laksana, wi kingaraning toya, seta kingaraning genah. Cening apang prasida madeg ratu, pang prasida cening ngayuhin di pajak. Duaning suba madan pasca di déwa sajeroning sastra. Ingetang. Prabu niku anjanyana darma susila wi. Gumanti ulihan kaweruhan i déwa, mawastu galang pakayunan cening. Bakal prasida ngemang pituduh. Sida ki déwa ngayomin pajak. Inggih. Yan sang nata sarah, uyar ikang rat. Yén cening bin pidan ngisi gumi, pelih bani déwa, benyah gumin. Bapani kang rat anut ulaking Sang Prabu. Kéngkén ja Sang Prabu nitahang, kéto dadiné guminé. Jani éngal-éngal cening mawali ka puri, mapan ada utusané teka mai. Rikalaning i déwa bakal madeg ratu, pang ada nampingin. Patut i déwa ngalih paraméswari. Mangkin mumpung ledang Ratu Hyang Begawan sampun mapica ajah ring titiang, mapica pangaweruh, yan wantah kangkat pinunas titiang niki, adi titiang jaga mangda prasida ngiring ka puri. Dados, dados. Nén, nén, ngiring. Ngiring itu ngiring kéngkén. Cakep alaké rabi titiang. Kéngkén. Nada-nada. Anggon cening rabi. Inggih. Aduh. Kaudayaané. Sapunapi, Ratu? Uling peliatan jak cening suba tawang bapané. Inggih. Ingetang sesanané. Dados. Sila kramaning aguron-guron. Cening mlajah tekéning bapa. Inggih, patut. Madan cening sisia. Inggih. Manut kojaring sastra, tan wenang sisia ngamit putran abé. Sing dadi to. Tapi aku Awinang ada jani karo wistané bakal negul kenyanan I Déwa. Apang pascat I Déwa tekéning ajah-ajah bapa, mawastuning kenyanan I Déwa ané kabaos jiwa parisuda. Menjadi jalan ke Pemerajan Agung. Apa gitu, Mon? Kéngkén biin né. Yén sampun ten dados, sedeng jakep sareng yadi putran Hyang Begawan, titiang nawegang, titiang ya pamit Ratu Hyang Begawan. Ya, dadi lan ke Pemerajan Agung malu. Inggih. Mau upacara cening. Upacara usan kita. Ah, bener. Yén sampun wus. Ah, bener. Titiang ampun. Titiang pamit Hyang Begawan. Ah, gitu Hyang Begawan. Nika, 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 nika. Nak lingsir iki, nak lingsir iki, dados mriko. Ayo, nek nika wénten. Sing ya dadi atep i cening sajeroning jatu karma. Nggih. Mas semeton. Nika sampun jalan. Gumanti patut pisan punika, Beli Agung. Kadi runtuh wecanan Ida Hyang Begawan. Nénten wénten gumanti jatu karma titiang ngiring anggan Bliné. Kéwanten masemeton gumanti mangda prasida kantun raket, Beli. Bénjang pungkur. Yéning sampun Beli jumeneng nata irika ring Buana Raja, mangda kantun éling Beli budal mriki. Nah, pesaman. Bekas. Nah, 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 banyak, ayo, ada pelajaran tuh. Iya, iya, mangda polih mataki-taki. Nah, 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 laut, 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 laut. Pamit. Halo. Bapak kejap malu deh. Dia, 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 dia duduk. Ya, dia, dia, dia duduk. Nah, aduh, suksma. Jadi, jadi, ini, ini hayang. Ini gedé, ini kéké. Aduh, aduh, aduh. Dingin, dingin. Ih, bagus, bagus, hijau. Iya, mau, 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 malu. Baik, baik. Pamit. Laut, dah. Kejo anggon pikayun. Yén suba selep cening makarma malaksana, sinah cening bakal maan jatu. Jatu kingaraning pikolih, pikolih laksanan cening. Inggih, Ratu Hyang. Nak kéweh mula. Nah, panah bajang, gitu. Wantah patut. Aduh, nang anggo rengkedak keneh bapa. Ten wénten atangkil mataler. Aduh, nang ngidih, ya kéweh masih bapa. Apa dah dira rama kéweh, udi dira rama nyuang didong belah. Patut, patut. Ini, ini, Lah, lah, tepung raya. Terus, lah, lah.